Bonjour les gourmands, je vais vous parler aujourd'hui d'une de nos spécialités qui est la noix de jambon fumée. Et pour ça, ça se passe par là-bas. Voici la noix de jambon avant qu'elle soit salée et fumée. Pour arriver à ce résultat, on est parti donc d'une cuisse sur laquelle on prélève la noix pâtissière. Donc on a désossé cette cuisse, on découpe la noix. Alors, c'est dans le jambon la partie la plus noble, la plus tendre, la moins grasse. Et voilà. Donc là, elle est prête pour la phase salage. Une phase très importante de notre fabrication, c'est le salage. Alors ici, cette noix de jambon qu'on a pelée tout à l'heure, elle est frottée au sel sec. On va la stocker ensuite pendant une semaine en chambre froide, jusqu'à ce que le sel fasse son office. Et on passera à l'étape suivante. Une phase importante dans notre fabrication, c'est le ficelage. Bien entendu, il va falloir suspendre dans les fumoirs ces noix de jambon. Donc, avec une ficelle, on fait une boucle et on va pouvoir les mettre sur perche. Donc, et voilà, les noix de jambon ont été mises sur perche. Elles vont rejoindre les andouilles qui sont en train de fumer tranquillement. On va laisser le feu de bois et la fumée agir. Et on les retrouve tout à l'heure. Voilà, normalement le fumoir a dû faire son office quelques heures après. Le résultat, et bien le voilà. Donc ces noix de jambon sont fumées, bien sûr, elles sont cuites également par le fumoir. Prêtes à être dégustées. Cette noix de jambon, ça y est, c'est fini. Maintenant, elle est prête. Alors on va l'ouvrir. Voilà comment elle se présente à l'intérieur. Vous allez la déguster comme elle est là, en tranches fines, réchauffée sur un petit lit de légumes ou pourquoi pas à la poêle, grillée, avec 2 œufs dessus. Je vous souhaite une bonne dégustation, parce que moi maintenant, je vais faire l'enduit.